Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya KM TV ttún onorár bái Muhammod Jahangir aijja aigí giyói, onorálloi kessú hóbor hóbori loiyóre. Foóila cúrur mazé hóboror surkigán añára fúni. Mondur mazé Mog bagiye ódode agor nan, agor naásekar kanun zari gorí diyé ehóno. Lathunga sára biya gorí no farer. Busidongor manúic zuún asé, uúnoré yó IDP kemor bútore gólai félaibólla buli Mog bagi ókkole kucíc gorár mazé asé. Héçe uottú aró añára Rohingyare Bangladecóttu Bormár mazé loizaibólla buli sar. Hóboror bekkín kúliyóre onoráre hoói. Ehón Mondur mazé yó agor dhíkka naásekar kanun, kuli za, fara za, lathunga sára giya gorí no faribóu, biya gorí no faribóu. Mog zimmadar ókkole fottí fara farar mazé ókotha uggúa uggúa bana diyé, ókcórmi hoilé hoó, ókotha hoilé hoó. Toi ítaráttun amín saá foribóu, ar maiyafua híbattú boc furaiyé né no fura, yiáno sáik gorá foribóu buli hoiyé. Zudi ítara zudi sáik no goródde óite gile, ossó zudi ítara zudi age zeilla biya cádi goijjé, éndilla zudi biya cádi goillé, taráre doromoró sáza gorá zaibou buli yiáno hoiyé. Toi Mog bagir zulúm zari asé dé thaimor mazé yó añáráre manúic entú asé loizaibólla buli kucíc goillé yó, zulúm gorá zari tó asé, manúic ódode entú loizaibólla tará hoór dé endilla hóbor hóborir mazé zana zar. Mogor ítara añáráre loizaiyóre hoçé rakíbou, ar taráre añára bagi buli hoói nam di félair, te tará bagi honó manúic loizai faribóu né? Honódin no faribóu. Te Busidongor mazé ziyán zodún niki manúic asé, ói ítara bekkúnoré IDP kemp gólon mani, Aikkafor mazé zerimma óiye, eçé yó erimma gorón eri. Tóile e hóbor hóbori kessú intanetor maiddome zana giyé. Añára ki zai faijjúm náki zai no fariyúm, bekkúnottú ekottorot, ek hotát, ek abasot táka foribóu. Ar zuún Bormáttu ehón bottomane manúic aiyér, manúic ze zulúmman far, ehón zulúmi na, ítarattú zudi fusár gorí zudi canelor mazé tulódde óite gile manúic bekkúne hañdibóu. Kiyá maincé eilla hoódde noiya únoré hoóde mari félon accíl, ar hodún hoódde noó bicí duk far, ar hodún hoódde noó dec sári nuaiyón accíl. Tóile har hotá biccác goittám ehón? Toi yíanottú zana zadde, manúic zuún niki aiyér, manúic uún dase bicí dukkót, bicí duk faiyér aiyér, taráre zoolottún ar dase endilla dhalal ókkole góror mazé bañdí rakíyoré thiañ loddé yó hóbor hóborir mazé zana zar. Tóile ehón edoggún zulúm hái tará éçe zudi cánti faitó, edoggún manúic uún honó eçé aái zaitó né? Honódin nuaitó. Tóile foóila accíl hókumotor zulúm, iyó óigiyoi Mog bagir zulúm. Hodoggún zulúm hái faribóu maincé? Te étalla bordac gorí no fari manúic ókkol hoikká aái zargói, eçé aái zargói. Te aái zargói de eçé yó zulúmor mazé manúic uún fori zargói. Ekultú far aiyéré ekule aiccé, dhalale dase ekule far gorá diyé, oinno manúic, pablik maincé lot faiyéré dase ki gorí félar, dóri félar, tuáñrattú cúna candi asé félla, to hánda hánda cúna ainnoddí hoçé añáráre niyalai dase ná, éilla hoór. Te cúna candi zudi tákito añára hoóde eçé nuáitam, thiañ foicá Mog bagiye diyére zannán bíkka saiyére hoóde eçé táki zaitam mui. Te zulúm oçé, Bormár mazé arek zulúm, eçé aiyére dase arek zulúm ór. Toi étalla hás gorí hoóidde bái ain zetará añárar bídiyo soór fúnor, tuáñra bekkúnor hoó zadde, saái siti aiccó, úñciyar aiccó, ar úñciyarot tákiba buli acá gorír añára. Toi aijjar hóbor óilde eddúr, Rohingya KM TV ttún sóiya fúnoiya ókkolóre bicí cúkuriya, onorá saiyó de híyanolla búliyoré. Mogor ze hóbor gín aññí onoráre hoiyóre fúnnaiyí, íin honó aññí sugó deikkí de noó, hano fúnto hotá loiyóre onorár hañsé foóñsai diyé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.